Bonjour, je m'appelle Reet Gulati and welcome back to my channel. Et aujourd'hui, je vais vous présenter les saisons. L'hiver, which is winter. Il commence le 1er décembre. It starts on 1st December. En hiver, il fait froid. In winter, it's cold. Il neige. It snows. Les nuits sont longues. The nights are long. Les jeunes fêtent le Noël. People celebrate Christmas. L'automne, which is autumn. Il commence le 1er août. It starts on 1st August. En automne, il pleut. In autumn, it rains. Il fait du vent. It's windy. Le ciel est souvent gris. The sky is often grey. L'été, which is summer. Il commence le 1er avril. It starts on 1st April. En été, il fait chaud. In summer, it's hot. Le soleil brille. The sun shines. Le ciel est clair. The sky is clear. Les jours sont longs. The days are long. Le printemps, which is spring. Il commence le 1er mars. It starts on 1st March. En printemps, il fait beau. In spring, the weather is nice. Les oiseaux chantent. The birds sing. Le ciel est bleu. The sky is blue. Il y a des fleurs. There are flowers everywhere. Merci beaucoup.